Orliczku, a kochasz ty mnie? Gniewasz czasami jakieś erotyczne fantazje? Nie, kochanie, o nie. Ja mam swoje zasady. Seks tylko po ślubie. Jak ja widzę takie młode dziewuchy, to mi się krew burzy. Masz laban na seks na 2 tygodnie. Co, stówę? Proszę. No dobrze, dobrze. O nie, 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 kochana, tak lekko to nie będzie. 3 razy na dywanie i dycha z powrotem. Niechętniem dzisiaj zasnął, bom zasnął z żoną własną. Ja, kochanie, dziękuję ci. A to dziwne, bo przecież łóżko jest najsmaczniejsze. Przecież wszystko w małżeństwie jest wspólne, tak? A czego ty tam szukasz? Naszych kalesonów! Kochanie, dzisiaj taka szczęśliwa rocznica naszego ślubu. Może byś zabił siniaka? Daj spokój, żaba. Przecież to nie jego wina. Twój ojciec, córeczka, to uwielbiał klęczeć u mych stóp. Co ja? Nigdy w życiu. Przecież mówię wyraźnie. Jej ojciec. Och ty! Wybierz, miły. Albo piwo, albo ja. Na klęczkach mi tu przysięgaj, że nie będziesz więcej pił. Przysięgam. Nie będę więcej pił. Nie będę. Nie będę, ale mniej też nie będę. Króliczku. No mógłbyś mnie czasem zabrać na jakąś kolację albo coś. Baba! Czy może pan przestać postukiwać mnie tam od tyłu, tak? No przepraszam bardzo, ale to jest tylko koperta z moją wypłatą. Ciekawe, co pan robi, skoro przez 5 minut ostatnich pan 3 razy podwyżkę dostał? 10 lat temu, siostro, to nosiłem wiadro pełne wody bez pomocy rąk do domu. Króliczku. No słucham cię, kochania. Ile myśmy zjedli dzisiaj hot dogów? Powiedzmy, no, bo mi się wydaje, że 2. Według mojej pamięci 3. Nie. Czy ja może 4? Wiesz co? Nie wiem. Dobra, ja już jestem w tym wieku, że nie muszę pamiętać. No i chyba tak. O mamusiu, mamusiu!